Hello, ka nam mipite ho nabon un nilhah pha kahin demin hi, muntina um ave jouse nilhah pha kahin demin. Chuban le jan a vete dingin jan pha, jingkah a vete dingin jingkah pha. Oh, tunia hi chomcha khat in kihoulim khom utin, chua in kihoulim khom ding uva kadei chu khatna a chun jan hi chun eimi numei khat hi ukeng nate hin, ama nuvin amatna ban uva amaho hin thu jong adoh u ahiuvin na. Chua eimi nu hin peace aum tai tia hi lampin lhangphong in asam le in, avah le in tia hi, chujeh a kamat nahiuve tia hi asei u ahiuvin na. Chua eimi nu hin ipi lunggel, ipi angaito a, chi kasei ham vang ken jong kahepon, hijongle tulai tah hi koimacha toh iki peace lou u ahiuvin. Kachana ga hitan tin, ahilouleh Meitei ho hitan tin, koimacha toh iki peace nailou uve, ahi chun ngol pou tiuve, ingol jeh na lang uva ithi lo jeh u hiche, hoiten hego uvin lang chihna nei utin, masa a jong chu mi gam mi go ahilouleh kicham nailou a, mi gam mi go a, chia gathi jong tampi imu hitan, chia jong chu chih theina inei nailou u hi kadatmo ahiuvin. Chong hilai a hi ama hi kava suh viral nom jeh ahilouleh kei khat nom man jeh a ken hiche video hi kahin sem ahipon, lai a kasei nom pen chu amaho hin Kuki numei hung valut in, chuban le keihon amaho, ama chunga imacha khutnuna kahung kanei pouvin, chuban le amahon adoh kit nan, keihon kasuhkhah uvam ahilouleh kahin vohkhah uvam tia eimi nu nasat nadoh nalai, neisukha pouve, imacha neilo pouve tia asei. Chuban le ama hin, laiya Milong nu hin government hung ve uvin, keiho hi Pathen thu oite kahiuvin, Christian khat kahiuvin, keihon Christian khat chunga khut kalha ngai pouve, chuban le keiho hi peace dei kahiuvin, boina kadei pouve, tia hita asei hin. Amaho hin, chia seina jeh pen imacha dang hipon, amaho hin thilpha kabol uvin ahilouleh thil ikhat kabol uve tina maimai a hita hung bol ahiuvin, ijou tengle, nanghon eilungset tahtah u ahilouleh eingailut jeh uva tobang eibol ahi tina isin ahiuvin na. Igalmiten eingailut lou dandan u hi ihetsah soh kei uvin. Phatseh a tha ding mat dinga eigot hin chong heu tiuvin. Jan hi jong chu amaho lang mi ni jen, mi thum jen, abei jeh a ama nasatah a hi bandh blockade abol ahiuvin, chong he thim u tiuvin. Amaho hin lung-oi lou vetsahna hitobanga abol. Eimite ijat eitha uva, in le lou ijat eitha uva, chu hi gelphatna neilouva amahon eiho chunga themmona ngen chang bep eisuh, eisei uvin, eiho chunga bep hi lunghang uvin. Eiho chunga amahon khanset nunset abol ho chu jouse kisel mang, kivui mang tobang ahin na. Amaho ichan in kiphatsah henlang kikhatsah jongle veng, van gam a chunglanga pan amaho oimona chang thotho ding ahin, chuche chun tuin chingthei u tiuvin, tua hung hi kikhel ahipon, tua hung hi mi gam mi gam gong gache poute, peace um naipoi nache le nathi lo ding nalai ahi, na hichun chingthei u tiuvin. Jan hi jong chu isopinu hi damsel a hung lhadoh kipa umna, athi lou chu vangpha nalai ahin, chihna hung nei mai in tin, chuban le Tuijang langa jong kho eimi nupi hon nasatah in bandh ho blockade ho bol uvin, sepai ho toh hitobang kidin te jeng ihiuvin na. Hitobanga nuten pan alau, nuten eiho ding gelna le gam le nam gelna dinga amahon sun le jan ti umlou hitobanga amahon natoh abol jing u ahiuvin, chuban le sepai ho ating jing uvin, hitobang geiya nuten apan alau hi iti pachat um hitam na. Eihon ibol doh jou lou, nuten abol hitauvin, numei hon abol pan hiu hita, pasal hon imacha ibol, pasal ho chu ibol thei pen chu imacha dang lou, kipasal sah ibol thei. Atamjo hi nupi ho igoi, nupi se ho igoi uvin, nupi ho igoi u ahi. Gam ihung mu jongleu, gam le nam ihung mu jongleu, nupi ho jal a ihung mu ding ahibouve. Pasal ho jal a mu ding khatcha umlou ahi. Nahet diu khat chu, nute jal nangho pan khat jal le nangho ikhat na jal a hi imu ding ahiuvin, hijeh chun nute jong lungneo pou tiuvin, nute jong chusangin hoichen pan la jing cheh u tiuvin, gam le nam a dingin ithao jedoh sausau u tin, nute bou nganse pou tiuvin, numei hitave, nungah hitave ta, pasal hitave ta, ibon uva kithokhom lou le imacha hilou thotho ding ahi chun, hoiten kithokhom utin, mi chungin leng taute, mi noiyin kithol thol tapoute, mi lung hol hol phat hitapoi. Tuna sana mi lung ihol hol jing nalai iti ikhahdoh diu, iti ithodoh diu. Tua hi mi nung, eiho hi mi noiya kun ding hitalou, mi lung hol ding hitalou. Koimacha lung hol ngai talou. Chu chu tun ha ka houlim nom na chi pen chu hin, cha chun chop lop chop phai khan se hin, nana mat tu ta dan u, nei khat na la dan nana thip diu hi chu, ka nam mipi te koma kan sei in ahi, tuni ka ga bol doh thei, ka ga sei doh thei, lunggel neo cha chi chu hin tin, phat dang kit dang video in kimuto khom ta, tuni a ding hi chan chai ta ngo, guys.